semeton Pasek, mangkete Pasek Kecamatan Kereti, Kota Denpasar. Swastiastu. Om Swastiastu. Selanturnyané titiang angganin kulawarga ngaturin suksma tan sepira lan nunas agung pangampura ring kawéntenan titiang menawi ring panjang brahma, panyanggra, panyapa, pasuguhan, tata titining matur-atur saha sané siosan. Om Swastiastu. Inggih. Om Swastiastu. Pangastungkaran titiang taler pinaka pangastawa majeng ring Ida Betara Sesuunan Denpasar Barat, angayu bagia pisan. Inggih, nawegang titiang ring Ida Nabi, titiang mataken kedik niki. Niniang titiang nunas mangda kejujuran niki. Santukan awal niki minab titiang dados nglimbakin indik menyucikan diri sapunika, nika sané banget garis bawahan titiang adalah kejujuran. Nah, mangkin titiang mataken, napi mawinan jero mangku melet manah jagi munggah dados bawati, ping kalih penyucian diri itu pun napi nika sapunika. Nika dumun ke. Om Swastiastu. Dumugi rahajeng sareng sami. Titiang ampura banget niki, titiang lantur kuanten niki ring pertanyaan niki. Nggih. Iwau ampura titiang, Ida Nabi sareng sami, katampupan suwi. Langsung titiang, nggih, ring pokok permasalahan. Nggih. Iwau kirang titiang wénten pitakén, napi wastané, napi mawinan melet manahan jagi pacang munggah bawati, gitu. Nika untengnyané menawi. Ampura banget titiang. Iwau pireng titiang kocap niki, titiang limbak kocap ring pamargin ritatkala nglarang kapamangkuan, nika ten wau kocap. Nggih, sayotiné déréng, kénten. Yastun titiang entik titiang ring kota, nggih, kéwanten titiang kari mlajah mipil-mipil. Ten sakadi punika wau kocap sampun limbak ten, titiang kari nglajahang angga. Nggih. Santak nglantur, napi untengnyané titiang jagi pacang nincapang indik munggah bawati, sané pastika sampun arahnyané ka sulinggih, nggih. Dumugi wénten restu Ida Betara kawitan. Nggih. Kapertama, tiang pastika sampun yén manut kadi ajaran titiang sané polih titiang ring SD, SMP, SMA puniki ampura niki wénten dumun mantan dosén titiang, Ida Guru Dawa Gulaka, Profesor Made Titip, gitu, dulu, gitu. Ring pelajaran nika wénten kagentosan kagenahan ring api wastané catur asrama salah sinunggil nika nggih. Salah setunggalnya catur asrama, brahmacari, grihasta, wanaprasta, lan bhiksuka nika. Titiang ring brahmacari sampun. Nggih, nika mestinya ketincapan ring sami umat Hindu, mestinya menurut titiang. Gitu. Ring brahmacari sampun titiang. Nglantur grihasta sampun taler. Nggih. Mangkin titiang jagi pacang manut sastra nika, sané kakupas ring déwék titiang, inggih wanaprasta, nggih, mlajah angga jadi pacang nuju ka bhiksuka nika. Nika sané kapertama, sané kaping unteng, nggih, pastika titiang nglaksanayang kewajiban, nggih, kewajiban titiang ritatkalaning titiang nyambung rah utawi sapisanan nyambung griya mangda kantos putung, ngéten nggih. Nyambung titiang nika kewajiban, kewajiban menurut titiang adalah suatu dharma, dharma yang tidak mengikat, ngéten nggih. Titiang saking manah, nabi titiang ngajahin tiang saja seken, satia, lan nggih, sesana, nika ajaran nabi tiang. Menika untengnyané, nggih, yén titiang ngetut pamargi Betara Kawitan, ten prasida antuk titiang lawat ipun ten nyidang titiang ngetut. Nggih, suksma nika wénten. Nggih. Inggih, suksma ring. Nggih. Sampun kénten Ni Madé Dita Iswari. Oh, iya. Tinggal pasuk Nyoman Kris Nanda. Niki perasaan sampun luar biasa, ya. Karena dari awal yang dari latihan juga sudah terbiasa dengan situasi seperti itu. Tangané sapunika wau punika pinaka semangat. Mangda jero mangku, jero mangku sané tiosan bénjang prasida nincapin pamargi taler. Napi mawinan asap? Rapat ngejek-jek sirah ulun surugaran duéné antuk sopor, gitu, perbedaan. Tapi mawinan pengurus nika wénten kelas-kelas untuk belajar, yang sampun senang belajar. Mangkin kan di sabda pandita saking Denpasar, provinsi lan pusat, sané kasembahyang Ida, para manggala, dinas adat, sané. Titiang